Azul d ameqqran fell-awen, i kunwi d-ittwalin anda ma tellam. Id-wen zzin am yal tikkelt. S la vidéo n wass-a, ad neɛreḍ ad d-nemmeslay ɣef lvirus-agi yellan akka di mkul tamnaḍt di ddunit. Donc, ilaq ad teḥṣum d akken lvirus-agi tura, il est sur les cinq continents. Yella deg 180 et quelques pays. Iɛedda deg 180 n tmura i yella. Timura i iḥuzan mliḥ, déjà sini d-yebda deg la Chine, la ville n Wuhan, dinna iɛedda 80 000 personnes contaminées. Mbeɛd tamurt tis snat c'est l'Italie, tamurt tis tlata, je pense, c'est l'Iran, mbeɛd l'Espagne, mbeɛd Fransa, ainsi de suite. Donc c'est quelque chose qui s'est propagé rapidement, donc il y a des problèmes de glace. Mais d'après les dernières nouvelles, ça commence à se stabiliser. Il y a des bonnes nouvelles i d-yettawḍen deg la Chine, la Corée du Sud, wwḍen ar yiwen stade anida d wid i iḥellun aṭas f wid i ihelken, mais ils ont pris des précautions, c'est-à-dire xedmen des mesures vraiment adéquates. D annect-nni i ilaq ad nexdem nekkni. Yernu timura-agi, tura ilaq ad neḥṣu ay atmaten d akken timura-agi sɛant sbiṭarat, sɛant idrimen, sɛant les moyens, sɛant imusnawen, nekkni annect-agi akk ur t-nesɛi wara. Donc nutni, malgré annect-nni, ils ont pris toutes les précautions nécessaires. Même nekkni, ilaq, ahi, tlaq-aɣ le double de précautions par rapport ar tmura-agi, axaṭer on dispose pas des moyens i sɛant akk tmura-agi. Donc, llan sin les points ilaq ad neɛlem s-yes-sen. Le point amezwaru, c'est que yettqeṭṭaɛ d leɛǧeb, kter ubeḥri, yettqeṭṭaɛ d leɛǧeb, mliḥ akk, akk. Il est contagieux, d wagi d problème dagles déjà ameqqran. Le deuxième point, donc, ahi winna d le côté lɛali, d le deuxième, d le point lɛali, donc, c'est que le taux de mortalité n dagles d amecṭuḥ. Pour l'instant, 3-4% n wid ara t-ihelken i ineqq, u n wid i ineqq d lɛibad i yellan vulnérables, neɣ d lɛibad i yesɛan les maladies chroniques, am lehlak n sskeṛ, le diabète, neɣ la tension, cholestérol, les maladies cardiaques et tout ce qui s'ensuit. Lehlakat-nni i yellan, amek i s-qqaren, chroniques, les personnes âgées, neɣ lɛibad imeqqren deg leɛmer, akked imecṭaḥ. Arrac imecṭaḥ, wigi d le danger fell-asen d ameqqran. Donc, d wigi, en résumé, d wigi d les deux points imeqqranen. Donc, la vidéo-agi xedmeɣ-tt-id bac ad d-sfehmeɣ beaucoup plus i lɣaci. Bon, di tazwara, il sert à rien de s'affoler. Il sert à rien ad yeffeɣ leɛqel. Parce que tuffɣa n leɛqel, elle engendre rien du tout. Mais d acu, il faut prendre toutes les précautions nécessaires. C'est-à-dire, ilaq ad nexdem ayen i ilaqen. Laqen les professionnels de la santé, ṭṭebbat, les infirmiers, tout ça, ilaq ad d-sfehmen i medden. Malheureusement, nekkni ulac les infrastructures, ulac la communication, ulac, donc il suffit de le problème, c'est l'anarchie totale. Mais l'essentiel, lɛibad ilaq ad ẓren, donc imdanen ilaq ad ẓren d akken tuffɣa n leɛqel ur sɛiḍ i wacu-tt, mais en même temps, il faut prendre toutes les précautions nécessaires. Pour les précautions, neɣ ayen i ilaqen ad t-ixdem yiwen, c'est éviter akkit les rassemblements s waṭas, parce que tura nekkni aql-aɣ dinna deg tmurt, mazal la plupart des gens, ils prennent pas la chose au sérieux, aql-aɣ ccɣel on prend la chose à la légère, mais ilaq ad neḥṣu d akken bac kan mi ara d-yaweḍ, mbeɛd dikat, il se propage, yettpropage tellement yettqeṭṭaɛ, il suffit kan ad yili yiwen neɣ sin, axaṭer ur tezmireḍ ad tidireḍ deg lweqt-agi weḥd-k di ddunit, automatiquement ad teffɣeḍ, automatiquement, donc ad testeɛḍ, ad testeɛḍ, mbeɛd c'est des multiplications, kan akken tedduḍ, ad iferreq, ad iteddu. Donc, éviter anda i ttnejmaɛen lɣaci s waṭas akkit, il faut l'éviter, au moins ad t-iḥbes yiwen temporairement. Donc, tamezwarut, c'est les marches-nni. Les marches-nni n lǧemɛa, tid n ttlata, tout ce qui s'ensuit, tidak-nni ilaq ad ḥebsent directement. Parce que y a aucune nécessité ar wannect-nni, umbeɛd lecɣal-nni ad iẓer yiwen amek umbeɛd, mais pour l'instant, ilaq ad ḥebsent. Axaṭer le problème deg wannect-agi, même ma yebɣa yiwen ad ikemmel, c'est que le problème ad t-yesṭa à des gens innocents. Ur yebɣin ara la maladie-agi. Donc, annect-nni, c'est la première des choses. Umbeɛd, tout ce qui s'ensuit. Leǧwameɛ, par exemple, les mosquées, parce que dinna lɣaci tteṭṭɛen mliḥ. Les bars, leqhawi, les restaurants. Même ma iruḥ yiwen à un décès, ar lmeyyet, ar lǧanaza, par exemple, il faut éviter les contacts. Ẓer-d lɛebd mi yemmuten truḥeḍ, ainsi de suite. C'est-à-dire, il faut prendre vraiment les précautions i ilaqen par rapport à wannect-a, parce que c'est extrêmement sérieux. Ay atmaten, tura mi ara teẓrem des puissances mondiales, akka am la Chine, akka am Marikan, akka am l'Europe, akka am la Russie, akka am le Japon, akka am la Corée, elles prennent des précautions, mais gar ass-agi tura, par exemple, iḍelli d wass-agi, pour vous donner un exemple, l'État du New Jersey, ils ont décrété un couvre-feu. Carrément, c'est un couvre-feu directement de l'État du New Jersey. Dagi di New York tura, leqhawi, les bars, tout est à l'arrêt. Les écoles ɣelqent pour au moins un mois deg l'État de New York. Et ainsi de suite, akkit deg les États nniḍen, quand même, ahi teẓran à peu près, ahi teẓran un peu ayen ixeddmen. Donc, il faut prendre toutes les précautions nécessaires par rapport ar wannect-agi. Alors, yella le point nniḍen diɣen par rapport, par exemple, ar lqeḍyan, par exemple, ça sert à rien ad xedmen medden des stocks n lmakla d winnat, parce que ça va engendrer que de la pénurie d winnat akkit, ad d-yaɣ yiwen d acu i ilaqen, ad éviter tuffɣa s waṭas, surtout, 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 ilaq ad ḥadren medden, les personnes âgées, les personnes vulnérables, win i yesɛan baba-s, yemma-s, gma-s, xalti-s, ɛemti-s, jeddi-s, jida-s, et tout ce qui s'ensuit avec des maladies chroniques, il faut leur éviter le maximum de contact d lɣaci, d les sorties, c'est comme ça qu'il faut faire. Parce qu'une fois que ça s'installe, dayen. Tura, d'après le chiffre officiel, d'après l'Organisation mondiale de la santé, kecmet ar le site internet-nsen, l'Organisation mondiale de la santé, donc wagi c'est un chiffre officiel, tzemrem ad t-vérifiem akken ma tellam. L'Algérie, ass-agi, recensin ar yiḍelli neɣ ass-n, le 16 mars, recensin 60 cas. Ur cfiɣ ara les décès, est-ce qu'il y en a eu neɣ xaṭi, mais de toute façon, il y a 60 cas, wigi-nni kan ttwarecensin, c'est un chiffre officiel. U le problème, mi ara ilin 10 medden, par exemple, ttwatestin positif, c'est-à-dire positif. 10 medden-agi, déjà bac wwḍen ruḥen xedmen les tests, qqimen kra n wussan, kra n wussan-nni, donc, sṭaɛen-t i medden nniḍen, mazal ur hliken ara, parce que, amek i s-qqaren, lvirus-agi yezmer ad yili deg le corps-ik des jours et des jours et des jours, d ussan, 10 ayyam, 15 yum, bac ad thelkeḍ. Donc, kečč ur teẓẓareḍ ara deg 10 ayyam-nni neɣ deg 15 yum-nni ad testaɛeḍ i medden. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ay atmaten d akken nekki mačči d ṭṭbib, j'ai rien à voir avec ça. Je suis un petit taxieur dagi deg Marikan. Mais yeshel, ma yebɣa yiwen ad d-yawi l'information, se documenter, ad txedmeḍ un tour dagi, ad tceɛleḍ la télévision, neɣ ad tkecmeḍ ar, amek i s-qqaren, sur internet, tu prends l'information. Donc on a filtré un peu les informations, les discussions qu'on a eues d lɣaci. On essaye d'exprimer, d'apporter l'aide n dagla-nneɣ i yimeɣban i yellan di tmurt, parce que tamurt neẓra d akken ulac les moyens, ulac les infrastructures, tella la désinformation, on prend toujours les choses, amek i s-qqaren akken i tura, s la rigolade d tmesxir d lebsala, alma nuɣ-it umbeɛd, parce que xaṭer widak-nni les cas graves-nni tura s lvirus-agi, umbeɛd laqen-asen des soins intensifs, umbeɛd ilaq tout un équipement spécial i widak-nni, mačči d srir-nni n sbiṭar normal, les draps tsumta, tlaḥqeḍ-as taqerɛet seg waman, trajuḍ ad yeḥlu. Non, llan lɛibad imi tlaq la réanimation, llan lɛibad imi laqen des soins spécialisés, u yernu ilaq l'isolement, ilaq umbeɛd dikat le personnel-nni médical, ilaq-as diɣen ad ilin bien équipés, ilaq umbeɛd ça va être un afflux, donc c'est des urgences ad ttawḍen les cas. Ma teẓriḍ franchement ce qui se passe en Italie, ad k-iɣiḍ lḥal ce qui s'est passé en Chine, c'est-à-dire, c'est vraiment des images tristes qui font peur, auxquelles il faut faire face diɣen en même temps, il faut réagir, il faut agir tura, rapidement, c'est-à-dire avant que ça se propage. Donc, en résumé, d annect-agi, sans affoler, hedṛet autour de vous, sfehmet lɣaci belli c'est sérieux, mais c'est pas fatal. C'est pas, mačči lmeɛna-s dayen c'est la fin du monde qui s'annonce, neɣ nenna-d plus de 95%, d'après les médecins, d'après ce qui se passe, d'après lɣaci i ihelken, plus de 95% n yimdanen. Donc, ḥellun déjà bla le vaccin. Le vaccin, ilaq ad teḥsum d akken d lḥaǧa ara d-yilin, mais ad iɛeṭṭel. Il y a même des médecins, des, amek i s-qqaren, des spécialistes, neɣ des scientifiques qui disent belli de toute façon, la chaleur, elle est toujours contre les virus et tout ça. Donc, ahit tura s l'arrivée-agi n unebdu, ahit, ça va diminuer un peu, mais rien n'est officiel. De toute façon, les vaccins, iban bac kin ad ilin, mais c'est pas quelque chose ara yilin dans une neɣ deux semaines, parce que laqen des essais, laqen des tests sur des animaux, mbeɛd f lɛibad, laqen des tests cliniques. Il y a tout un processus à suivre uqbel ad commercialiser neɣ ad ilin disponible i yimdanen un peu partout. Donc, d'ici là, lɣaci ilaq ad ddmen akk, ilaq ad xedmen akk les précautions i ilaqen. C'est la santé, nḥader, nesɛa imawlan-nneɣ, nesɛa imecṭaḥ, nesɛa, voilà. Donc, ad nḥader annect-agi. C'est un petit message, ça me tient à cœur, parce que aql-aɣ di lɣerba, imawlan-nneɣ atni deg tmurt. Donc, à travers la vidéo-agi, neɛreḍ d akken ad ncontribuer, ad nefk l'aide n dagla-nneɣ s wayen imi nezmer, s wayen i nessen. Donc, tanemmirt-nwen merra. Ur tettut ara zuzret s la vidéo-agi ad ẓren medden un peu partout. Arut di les commentaires neɣ un peu partout. D ayen i d-fehmeɣ, d ayen i d-ssneɣ i d-nniɣ. Donc, i tikkelt nniḍen, illa-d yid-wen Zzin, si New York, Marikan. Tanemmirt tameqqrant.